Aku sering manjat ni dulu. Nggak larat aku naik kan, jatuh aja lagi, udah jatuh ke bawah. Dah ringan-ringan kan? Agak tua. Bukan agak tua, memang dah tua kan? Iyo, udah lambat. Ringan-ringannya macam ini. Tapi cucu muda sangat. Kelapa muda, guys. Nah, kalau itu kan muda sangat itu kan. Aku try satu muda sangat tuh. Kalau tahu tadi Joni naik, aku suruh bawa mek tanah. Hah? Aku suruh bawa mek tanah. Oh, mau dibagi mati. Iya. Bahaya, petir kuat kali ini. Iyalah, kelapa sih memang rata-rata. Petir kuat, terperanjat gitu. Mana-mana di kampung pun kalau dapek kelapa. Iya. Pandai manjat kelapa, enggak? Pandai manjat. Oh, payah ngambil. Tapi enak nih, panas-panas ini kan. Payah ngambil. Iya, payah ambil. Galah nggak ada. Kalau di kampung kita ambil aja nih. Iya. Keras kayunya, itu nih ya. Iya. Nanti diambilkan yang lembut, sekejap. Sekejap hancur. Iya. Emang senang kerjanya. Tapi ya, sekejap lah. Ayo, Bek. Bolah. Saya rumah Fikri. Kok merah, kenapa? Oh. Tadi pulang dah. Aceh. Iyo. Iyo. Bisa tiket aja, Mak, kau aja. Fitri. Oh. Iyolah. Mak di Senayan. Oh, paspor supiak tanggal 30, tanggal siap bago, tak tahu lah. Iyo. Oh, iyo, entah. Oh.